Sekelo sikaJehova sentabeni. Jerusalema njalo Jehova uzungeza abantu bakhe kalo ukuze kwemphakathi ngokuba intonga yababa yokudala phezu kwabalungileyo funa abalungileyo babeke izandla zabo phezu kokubi Jehova abawenza okuhle kubona abalungileyo nakuba baqothe enhliziyweni zabo kepha bona baphambi kwakhe
siyajabula thina kwethu Jehova ekuthunjweni kwethu njengemifula seningizimu bona abahlonyela ngezinyembezi baya kuvuna ngehubo lenjabulo yena ohambayo nilephethwe phewu behlanyela wokuya ngehubo lenjabulo ephethe izinyanda zayo
ubani ngilandele ngenhliziyo ehlonipheka ngezethukulo esisona kusiyeni yasezweni enomusa sesosithi Baba mnimandla wonke, unomusa wonke, sibusisile, sadukelana izindlela zakho. Njengezimvu ezilahlekileyo, sihambe kakhulu ngamaxebo nezinkanuko zenhliziyo zethu. Siyeqile umthetho wakho engcwele, siyekile ukwenza ukuthandwa wuwe, senze ukuthandwa yithi. Ukukho ukulunga kwethu, kepha wena Nkosi, sihawukele thina zonke. Bayekele Nkosi, lawo bavuma izono zakho. Babuyise abasolayo njengokwethembisa kwakho abantu ngaye Jesu Kristu Nkosi yethu. Siphe ngaye abonomusa wonke, ngoba ngasemva kwalokhu sihambe ngoba sisawena ukulunga nangokuzithiba ukuze kudunyiswe igama lakho elingcwele. Mhlawumbe
Jehova njalo njalo siyakusuka. Jehova uvungile kuDavida.
wekhaya ehlezi za-Aroni aze ehlasela abasekhathi zakhe njengobetheza emolashini yasezoni ngoba kulapho uJehova lakhona ubusiso olungibone obungulaphakade. Amen.
ngenxa yeJerusalema angukuphumula ukulunga kwalo ukuze kuphume njengokhala lensindiso yalo ibe njengesibane esivuthayo nabezizwe kanye namakhosi babona udumo lwakho ubizwe ngegama elihle lakuvela emlonyeni kaJehova kuthiwa imithi yokulunga ukutshalo kaJehova zadunyiswe bakhe ezindaweni ezichithakileyo bavusa amanxiwa kuqala balungisa imizi ezichithakileyo incithakalo yezizukulwane eziningi nina bakhuluma ngoJehova ningathuli ningamnika ukuphumula aze alimise alenze iJerusalema libe udumo emhlabeni Ngisho kuyintombukazi Yoni bheka insindiso yakhe yeza bheka umvuzo wakhe naye nomsebenzi wakhe ungaphambi kwakhe nawe ubize ngokuthiwa ungutholakele umuzi ungatsheliwe iyophakama yonke inhlangano
yebo isikhathi esimisiweyo sifikile. Amen. Bahawukela uthululwano izizwe siyakwesaba igama likaJehova namakhosi asemhlabeni wonke akwesaba ubukhosi bakho ngoba uJehova wakhile eZiyoni ubonakele nobukhosi. Lokhu kulotshele izizukulwane ezizayo abantu bakwenziwa baya kumbonga uJehova ngokubulunguzile esendaweni yakhe engcwele ephakamileyo wabuka umhlaba esezulwini ukubezwe ukububula kwababoshiweyo abakhulule labo abamiselwe ukufa. Amen. Bambonge eJerusalema lapho izizwe zibuthene nembuso ukumkhonza uJehova yaphakamhlanga. Bavonake nansifani bentabeni
Jehova melana nabo bamelana nami. Ulwe nabababa nami. Uthathe isikhathi esihlangumele ukungisiza ukukhokhela umkhonto bavimbela abangisilelayo. Usho kumphefumulo wami ukuthi ngokusindisa mabajabulele babe nehlazo abafuna umphefumulo wami bakwele emuva bajabha bacela ukungibona mabafana ngamakhobe esemuyeni indozi kaJehova baqosha indlela yabo mayibe mnyama indlela yabo yokusheleleza indozi kaJehova bazingele ngokuba bafihlele mina isithiyo emgodini ngingenacala baze bavula nomphefumulo wami indlela ngingenacala makazulu ukufa isithiyo sakhe simbambele wena kusabhubhe khona umphefumulo wami uyothokoza uthokoze ngoJehova nangokusindisa kwakhe amathambo ami onke ukuthi Jehova ubani ofana nawe usindisa umpofu kuyena onamandla kunaye yebo sindisa umpofu nomdingi ophangayo na ngomhla wesithathu
uJehova uthuma into ngamandla akhe ivele ezweni ubusa ke wena phakathi kwezitha zakho abantu bakho basinikele ngesisho ngosuku lempilo yakho sihlomile omngcwele enzo zakho zibuthene kwezinje ngamazolo okusa uJehova ufungela kakubuyele emuva wena ngumpristo phakathi ngohlobo likaMelkizedeki inkosi angosonelo sakho kwaza amakhosi ngosuku lokuthuthela kwayo yothetha amacala ezizweni iqaliswe sekisithumba inquma amakhanda ezizwe eziningi yophuza emfuleni ongasendleleni ngakho-ke yophakamisa ikhaya semfuleni yasefana uJehova waseziyoni owakhe Jerusalema dumisani uJehova. Baba wethu sezulwini
namhlanje siyabizwana